Jotono no lamsoga ni channel o kai tomong no norok ani channel no subscribe khalaya ko ka subscribe khalai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanamo ga phaidi tini kaisa ketal notification alainai amo rujaka SOFED ni bukhak tei norok video no paithak jorate naitong ni kam ka saimana ni bagai ga phaidi official notification alaina o official notification o tam rujaka amo khai to official notification on notification rizak mani abo kai Society for Entrepreneurship Development ni bukhakti rizak kha official website nang description ri ruana norok thangi visit khlai naiti o advertisement rizak kha abo kai 27 tarikh rizak kha September 2023 or notification number tongo 07/2023-24 or kai norok online no apply ma khlai nai official website o thangai gangkaro je candidate norok eligible ngi tongnai rok norok apply khlaima no o post kabangma post tongo abong kangkai PSU hayaka je government department rogo no talangjaknai abo o jago name of post number of post tai qualification tai parmanto bose rijana age limit rok tongo jago oro naidi kaisa post tongo abong kangkai project coordinator ni tongo oro kaisa post no tongo abong ka ang result ni bagai o jago naiti bo department no tlanjaknai te qualification te age limit te oro salary per month to khai rejaknai oro mention khlaijak tongo naide haikeno number 3 o tongo aro sini ST rok ni bagai kroksa tlanjaknai child helpline nei tongo jago post abo qualification norok nai naidi qualification norok bai milikhai oro state mission coordinator kabangma post tongo qualification ai naidi tai sini ST rok ni bagai bo reserve khlaijak post tongo je post tongbai mani abo norok nai naidi oro MTS o khoroksa tlangjangnai abo class 10 pass nango district mission coordinator tongo o jagao sini ST rok no khoroktam tlangjaknai tekisa grade specialist oro bo tongo sini ST khoroktam tlangjaknai salary tai qualification oro PDF no mannai ang PDF o video ni description ori ruana norok thangi download khlaina di oro salary mention khlaijak te bo department te age limit kangkai joto jaga no maximum 40 years rejakha oro chemist by microbiology oro bo sini ST ni candidate kabang no tongo jagao chemist to 6 ta tai microbiology o 8 ta post tongo sini ST rok ni bagai abo norok qualification ai naidi PDF no sekang download khlai norok nai din norok ni qualification bai mi likhai ta norok online abo apply ma khlainai o jagao terms and condition rejakha o terms and condition ong kangkai pulao no sajaka o je post tongbai mani a post kangkai abo purely contract basic singnai abo kangkai 11 months ni bagai sin najaknai saka ulo extend fan khlaima no ni sajak karo o je selection ningnai abo kangkai written exam hayakha ba interview najaknai hini saka o je post ni bagai norok apply khlainai ni kangka online no abo fee marnai 236 rupees marnai norok kaisa post ni bagai oro je details tongo bank ni abo norok UPI hayakha ba online payment khlaima no last day tongnai norok apply khlainai ni abo 7 tarikh October 2023 ni 5:30 PM ni sekang norok apply ma khlainai tomung norok qualification mi likhai norok apply khlaina musungkhai norok apply khlaina di ang PDF description ori nai norok kamkai download khlai porika di aboni yagul norok bujiangi tongkhang ka comment khlai di gaitinin bagam sunong sito hambai